Que te va a deslumbrar. Con todo igual. Es bastante guay. Yo prefiero el silencioso. ¿Ya vale? No, todavía no. María, María. Es que hizo vamos. Están quemando ahí en el suelo. Ya. Se puede ver los fuegos artificiales mientras que están montando. Entre que están volando. Sí. Se va a mucha altura, hasta no llega. No, mientras que está ayer los cacharritos. Y por eso lo tiran a ti al mar. Eso parece. Mira los fuegos, que el Zoe lo puede mirar. El Zoe los puede mirar.
es astrónoma. Pero tienen que tirar los gordos, los que retumban todo. Ojo. ¿Aquí? ¿Oíste cómo retumba ahí el sonido? Allá a lo lejos. Todavía queda 5 minutillos por ahí. Muy 10 ahora. ¿Es que caen todos al agua? La mayoría. Lo que cae es el palo. ¿Dónde van a marcar?